Wah, thank you banget nih kakaknya udah pasang Ondulin ya. Kita bakal DM kakak dan kita bakal kirim merchandise dari Ondulin Indonesia. Oke, kita langsung aja jawab pertanyaan dari Kakak Rolin. Jadi Kakak Rolin ini nanya, kalau atap Ondulin itu bisa nggak sih dipasang solar water heater di atasnya? Jawabannya bisa banget, dengan beberapa syarat. Yang pertama, pastikan ada rangka untuk menopang solar water heaternya. Yang kedua, pastikan rangka dan tumpuan kuat untuk menahan beban dari solar water heater. Lalu yang ketiga, pastikan kaki-kaki dari tumpuan untuk menopang solar water heater berada di puncak gelombang atap, bukan di lembah, untuk mengurangi risiko kebocoran. Nanti aku bakal tampilin gambarnya di sini dan juga di sini, biar kakaknya bisa lebih tergambar gitu ya ilustrasinya. Oke, buat teman-teman yang lain, kalau misalnya masih ada pertanyaan, boleh banget tanya kita di kolom komentar. Jangan lupa andulin atap, ondulin. Bye, onduliners!